Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Макарон, ҫӑкӑр, пылак ҫимӗҫ хатӗрлекен цехсем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӗнӗ проект пурнӑҫланмалла. Ҫӗнӗ ҫул палли симӗс чӑрӑш куҫа илӗртет. Анчах ӑна кассан штраф параҫҫӗ. Ҫамрӑксене сцена тыткӑнлать. Чӑваш Енре иртнӗ Атӑлҫи театрӗ фестивальте ҫакна кӑтартса пачӗ. Кирек епле ӗҫе пурнӑҫланӑшӑн та кашнинчех вӑхӑтра шалу илмелле. Анчах та хӑш чухне тӗрлӗ кӑлтӑка пула ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлеменни те пулать. Хӑш-пӗр пӗрлешӳсен ҫавна май пысӑк парӑмсем пухӑнса каяҫҫӗ. Ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлессине правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Паян республикӑра 24 пӗрлешӗвӗн 36 миллион ытла тенкӗлӗх парӑм пухӑннӑ. Вӑл шутра панкрута тухнӑ организацисем пур. Ҫука тухнӑ пулин те вӗсем хӑйсен ӗҫченӗсене кӗмӗл парса татман. Ҫак вӑхӑтри пӗлтӗрхи тапхӑрпа танлаштарсан парӑм шайӗ чакнӑ пулин те ӗҫ укҫине тӳлесе татма майсем шырамаллине палӑртрӗҫ ларура. Следстви комитечӗ саккуна пӑснӑ тӗслӗхсене тимлӗхрен ҫухатмасӑр кашни лару-тӑрӑва тишкерет. Пӗрлешӳ ертӳҫисем ӗҫченсем умӗнче хӑйсен яваплӑхне туяҫҫӗ. Предприяти ертӳҫисем харпӑр хӑй кӗсйинчен парӑма татнӑ тӗслӗхсем те пулнине палӑртрӗҫ ларура. Пухӑннисем ҫавӑн пекех халӑха турттарас ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Саккуна пӑхӑнмасӑр халӑха турттаракансем йышлӑ. Ҫӑмӑл машина хуҫисем яваплӑха хӑйсем ҫине илмеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсен харпӑр хӑй усламҫӑ пулнине ҫирӗплетекен хут та ҫук. Апла пулсассӑн вӗсен халӑха турттарма ирӗк те ҫук. Синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухас пулсассӑн пассажир пурнӑҫӗшӗн вӗсем явап тытмӗҫ. Вӗсене пулах халӑха турттаракан тытӑм самай шар курать. Саккуна пӑсса ҫынсемпе ҫула тухакансене явап тыттарӗҫ. Ҫавӑн пекех малашне муниципалитетсемпе тачӑ ҫыхӑнса саккуна пӑсакансене тупса палӑртассипе калӑпӑшлӑ ӗҫсем пулмаллине каларӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юрий Марков. Ҫӗнӗ Шупашкарти ятарлӑ экономика зонин лапамӗнче ҫӗнӗ проект пурнӑҫланмалла. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев йӗркеленӗ ларура калаҫрӗҫ. Унта Раҫҫейри промышленноҫ министерствин шалти политикин аталантарассипе тимлекен департаментӑн тата федераци шайӗнчи пысӑк суту-илӳ ҫурчӗсен ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Паян Чӑваш Енре 5 000 ытла ваккӑн сутакан лавкка. Вӗсенче 3 000 ытларахӑшӗ апат-ҫимӗҫпе тимлеҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ 300 суту-илӳ ҫурчӗ ҫӗнӗрен тунӑ е юсанӑ. Республикӑра экологи тӗлӗшӗнчен таса ҫимӗҫ туса илессипе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Енре кӑларакан продукци вырӑнта 61 процент сутӑнать. Федераци суту-илӳ ҫурчӗсенче те чӑваш таварне курма пулать. Ку кӑтарту 35 процентпа танлашать. Пысӑк лавккасем Чӑваш Енри 20 пӗрлешӳ таварне сентресем ҫине кӑлараҫҫӗ. Анчах та вӗсенче тавара сутлӑха кӑларасси чӑрмавсӑр мар иккен. Акӑ, Вӑрнарти пӗрлешӳ хӑйӗн таварне федераци сечӗсене кӑларнӑ-ха. Вӗсем туса илекен ҫимӗҫе пӗринче тӑватӑ, тепринче вунӑ тӗрлине илеҫҫӗ. Унтан килекен укҫа вара питӗ пӗчӗк. Пӗрлешӗвӗн ҫулталӑкне илекен тупӑшӑвӑн 3 проценчӗ ҫеҫ. Ку ҫеҫ те мар, пысӑк лавккасенче тавара 60 процент таран хаклатса сутаҫҫӗ. 20-30 килограмм апат-ҫимӗҫе вӗсене ҫитерес тесен те сахалтан ҫур кун черетре лармалла иккен. Малашне регионта туса илекен тавар кӳршӗллӗ республикӑри пӗрлешӗвӗн сентрисем ҫинче те курӑнма пуҫлӗ. Раҫҫейӗпе вӗсем 823 пулсан, 114-шӗ Чӑвашра вырнаҫнӑ. Пӗрлешӳ пулӑшнипе Ҫӗнӗ Шупашкарта планпа макарон тата кондитер изделийӗсен, ҫӑкӑр цехӗсем пулмалла. Паллах, аш-какай тирпейлекен цех та ӗҫлеме пуҫламалла. Халӗ Раҫҫейри экономика аталанӑвӗн министерствине ку пӗрлешӗве Ҫӗнӗ Шупашкарти ятарлӑ экономика зонинчи резидентсен списокне кӗртме документсене тӑратнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Редьков. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев прибор тӑвакан корпораци пӗрлешӗвӗн ертӳҫипе Сергей Сахненкопа тӗл пулчӗ. Икӗ ен малашне пӗрле тухӑҫлӑ ӗҫлес ҫул-йӗре сӳтсе яврӗҫ. Прибор тӑвакан корпораци тӗрлӗ наци проектне пурнӑҫа кӗртессипе тимлет. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗнӗ медицина хатӗрӗсене туса кӑларассипе хальхи вӑхӑтра ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл шутра сиплев, диагностика тата ытти ҫӗнӗ йышши медицина хатӗрӗ те. Кӑшӑллӑ вирус та урӑхла тимлеме хистет. Усал мурпа кӗрешме кирлӗ оборудование юсас, ҫӗнетес, лайӑхлатас тӗлӗшпе пӗрле ӗҫлес сӗнӳпе корпораци ертӳлӗхӗ патне ҫырупа тухнӑ май правительство ҫуртӗнче малашнехи ӗҫсен ҫул-йӗрне сӳтсе яврӗҫ. Корпораци ертӳҫи Сергей Сахненко тӗплӗн пӗрлешӳ ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарчӗ, малашне пӗрле тӑрӑшассине палӑртрӗ. Чӑваш Енри 15 вӗренекен Раҫҫей шайӗнчи пысӑк тӑхтав конкурса хутшӑннӑ. Вӗсем ырӑ ӗҫ ту, сывлӑхлӑ пул, пултар тата ытти юхӑмра палӑрнӑ. Пилӗк ҫамрӑка вара хӑйсен проектне пурнӑҫлама укҫа та парса хавхалантарнӑ. Пысӑк тӑхтав конкурсӑн финалне 1500 шкул ачи тухнӑ. 15-шӗ Чӑваш Республикин чысне хӳтӗленӗ. Вӗсен шутӗнче 11-мӗш класра вӗренекен Даша Романовӑпа Ксения Королева та. Хӗрсем сывлӑх енчен хавшак ҫынсене пулӑшасшӑн. Ачасемпе эпир доставка дронов проект хатӗрлерӗмӗр. Ӑна вара эксперт умӗнче хӳтӗлерӗмӗр. Экспертсем питӗ килӗшрӗҫ терӗҫ. Ҫак дронсем сусӑр ҫынсене тӗрлӗрен апат-ҫимӗҫ илсе килме лекарствӑсем пулӑшать. Вӗсем ҫинче тӗрлӗрен батарейкӑсем, и вӗсем вӗҫсе пыраҫҫӗ, и тӗрлӗрен, например, вӗсен доставка тумалла пулать ӗнтӗ. Ҫав доставкӑна вӗсем ӳкереҫҫӗ ҫӗр ҫине парашютпа. И ҫӗр ҫине ӳкет вӑл, ӑна ҫын илсе каять. Хатӗре ӗҫлеттерме ятарлӑ хушӑм хута янӑ. Унпа усӑ курса шӑпах япалана кирлӗ вырӑна ҫитерме май пур. Хӗрсен проекчӗ ҫӗнтерӳҫӗсен шутне кӗмен. Ҫапах та вӗсем пӑшӑрханмаҫҫӗ. Проекта малалла аталантарма палӑртаҫҫӗ. Комсомольски салинчи иккӗмӗш шкулта вӗренекен Саша Салмина хӑйӗн проектне пурнӑҫлама пӗр миллион тенкӗ тивӗҫнӗ. Ачасене вӑл спорта явӑҫтарасшӑн, спартакиада ирттересшӗн. Игорь Александровпа Кристина Петякова та Саша пекех пӗр миллион тенкӗ выляса илнӗ. Яна Семеновӑпа Майя Дмитриева икҫӗршер пин тенкӗллӗ пулнӑ. Лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлани питӗ паха та пӗлтерӗшлӗ. Шкултах пысӑк проектсем пурнӑҫлани, эсир тавра курӑмлӑ пулни савӑнтарать, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Малашне тата курӑмлӑ ӗҫсем пурнӑҫласса шанас килет, палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Бахтияр Велиев. Кӑшӑллӑ вирус ҫамрӑклансах пырать. Шкулта, ача садӗнче чирлекенсем те пур. Чире ансатрах ирттерме вакцинаци пулӑшмалла. Ҫул ҫитмен ачасене те прививка тумалла. Палӑртрӗ ҫак кунсенче Раҫҫей сывлӑх сыхлав министрӗ Михаил Мурашко. Сыхлӑх эмелне ӑша ярассипе ҫыхӑннӑ ыйту сахал мар. Вӗсене тӳрӗ лининче сӳтсе яврӗҫ. Ачасене прививка тумалли хушу Чӑваш Енре хальлӗхе пулман. Анчах та тухтӑрсем ку мел пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Ачасемпе пӗрлех амӑшӗ пулма хатӗрленекенсен те сыхлӑх эмелне яртармалла. Прививка амӑшне те, пепкене те упрӗ. Во всем мире и конкретно в нашей стране есть такой показатель материнской смертности. Ача ҫуратнӑ чухне амӑшсем икӗ хут ытларах вилеҫҫӗ. Йывӑрланнӑ хӗрарӑмсен 80 проценчӗ кӑшӑллӑ вирус ҫаклатса пурнӑҫран уйрӑлать. Ҫуралатченех вилнӗ тӗслӗхсем икӗ хут чылайланнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта эрнере ҫӗре яхӑн ҫын кӑшӑллӑ вирус ҫаклатать. Ку муртан чирлекенсен йышӗ те ӳсет. Прививка туни чиртен сыхланма е ӑна ҫӑмӑллӑн ирттерме пулӑшмалла. Ҫакна кашни ҫыннӑн ӑнланмалла, палӑртаҫҫӗ шурхатлӑсем. Тӳрӗ лининчи тепӗр ыйту – Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем. Аса илтеретпӗр, шкулсемпе ача сачӗсене ашшӗ-амӑшне кӗртеҫҫӗ. Паллах, QR-код е чирлеменнине ҫирӗплетекен хут пулсан. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Игорь Зверев. Ҫӗнӗ ҫул тӗп палли симӗс чӑрӑш. Анчах та ӑна палӑртнӑ вырӑнта кӑна туянмалла. Унсӑрӑн саккунпа килӗшӳллӗн явап тытма тивӗ. Ҫутҫанталӑк сыхлавҫисем асӑрхаттараҫҫӗ. Уяв илемӗ пулма тивӗҫ симӗс чӑрӑша вӑрмантан касса килме юрамасть. Ӑна ятарлӑ вырӑнсенче ҫеҫ туянма юрать. Саккунпа ҫирӗплетнӗ йӗркене ахаль ҫынсене пӑсакансен кӗсйи 3-4 пин таранах ҫӳкелме пултарать. Должноҫри ҫынсен 20-40 пин тенкӗ кӑларса хума тивӗ. Юридици сӑпатӗнчисем чӑрӑш кассан 200 пинрен пуҫласа 300 пин тенкӗ таран штраф тӳлӗҫ. Ҫутҫанталӑка е ҫемье тупӑшне тӑкак кӳрес мар тесен ҫак йӗркесене шута илсе алла пуртӑ тытиччен пасара утма сӗнетпӗр. Енчен те эсир йывӑҫсене саккунсӑр каснине куртӑр пулсан республикӑри ҫут ҫанталӑк министерствине экран ҫинчи телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтерме пултаратӑр. Ҫӑхав вӑрман хуралӗ диспетчер пунктне те яма пулать. Тӳрӗ лини телефонӗ талӑкӗпех ӗҫлет. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ йышӗнче ҫак самантра эсир пӑхакан телекуравпа пӗрле тата икӗ радиостанци ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри чи ҫамрӑкки паян сакӑр ҫул тултарчӗ. Тӑван радио хумӗсем халӗ республикӑри кашни хулапа районах ҫитеҫҫӗ. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ радиотлекенӗмӗрсем. Тӑван радио эфирӗнче тӑван тӗпел каларӑм. Апла пулсан эсир хӑвӑр ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑрсене ӑшӑ салам сӑмахӗсем ҫитерсе саламлама пултаратӑр. Кӑҫалхи ҫуралнӑ кунӗ тӗлне Тӑван радио итлекенсен йышне палӑрмаллах ӳстерчӗ. Унччен Шупашкарпа тӗп хула ҫывӑхӗнче кӑна янранӑ пулсан ун сасси, халӗ вара кирек ӑҫта та ӑна итлесе киленме пулать. Тӑван радиора тӑрӑшакансен йышӗ пысӑках та мар, анчах кашни хӑйӗн ӗҫне пӗлсе те чунне парса тӑвать. Ҫавӑнпа кӑмӑллаҫҫӗ пулас унӑн уҫӑ сассине. Малтанхипе танлаштарсан, паянхи тӑван радио вӑл чӑнах та ӳссе ҫитнӗ шкула кайма хатӗр ача е шкула кайнӑ ача тесе те калама пултаратпӑр. Технологи аталанса пыракан ӗмӗрте радио хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасть. Мӗншӗн тесессӗн радиона ятарласа телевизор курнӑ пек курмалла мар е интернетра ларнӑ пек лармалла мар. Ӑна. Апат пӗҫеретӗн-и, урай ҫӑватӑн-и эсӗ, ҫӗрулми лартатӑн-и, ҫӗрулми кӑларатӑн-и, радиона ярса хуратӑн та унпа киленетӗн. Ҫапла халӗ Тӑван радиопа кашниех тӑванлашма пултарать. Республикӑн пур кӗтесне те ҫитрӗҫ унӑн хумӗсем. Вӗсем тӑван тӑрӑхӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче тӗпленнӗ ентешсем ҫинчен хыпарлаҫҫӗ. Ҫавна май Тӑван радиора вӑй хуракансен яваплӑхӗ те ӳснӗ. Тӳрӗ эфирта ӗҫлеме вӑл хӑйне евӗрлӗ. Ма тесессӗн, кунта вӗт-ха вот ҫыртарнӑ программӑсенче унта касатма пулать кирлӗ мар самантсене. Кунта вара пӑтӑрмахсем пулаҫҫӗ, вӗсем мӗнле пулаҫҫӗ, пек пулаҫҫӗ. Унта хӑш чухне вӗт-ха сӑмахӗсем те тӗрӗс тухмаҫҫӗ, тӗрлӗ сассем унта кӗрсе каҫҫӗ тен. Вара ӗнтӗ вӑл ман шутпа ҫак эфира вӑл кӑсӑклантарать ҫеҫ. Сакӑр ҫула ҫитнӗ радиостанци паян вуншар тӗрлӗ кӑларӑм хатӗрлет, чӑвашла тата вырӑсла юрӑ-кӗвӗпе чуна уҫать, хӑйӗн асамӗпе тыткӑнлать. Чӑваш юрӑҫисен вӗр ҫӗнӗ юррисем нумай чухне пуҫласа кунта янраҫҫӗ. Вӗсене чӑн малтан хаклакансем, тӑван радиона кӑмӑллакансем. Мана уйрӑмах саламсен кӑларӑмӗнче ҫав тери туйӑмсем хӑпартланни палӑрать. Мӗншӗн тесессӗн ҫынсем шӑнкӑравлаҫҫӗ, саламлаҫҫӗ юратнӑ ҫынсене. Вӗсемпе пӗрле палламастӑн пулин те, анчах та ҫак уява пӗрле ирттерни вӑл питӗ паха тесе шутлатӑп. Ҫамрӑксем ҫинчен те манса каймасть тӑван радио. Сцена ҫинче пӗрремӗш утӑм тӑвакансене пулӑшас тӗллевпе ҫулсеренех пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем йӗркелеҫҫӗ кунта. Малашне вара тӑван радиори ӗҫтешсем итлекене савӑнтармалли, тӗлӗнтермелли тата та нумайрах пулӗ тесе шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Лариса Васильева, Игорь Зверев. «Маяк», «Манӑн атте кайӑк», «Кивӗ керменӗн вӑрттӑнлӑхӗ» спектакльсем тата ытти те. Чӑваш Республикинче Атӑлҫи театрӗ фестивале пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫалхипе вӑл виҫҫӗмӗш хут иртрӗ. Сцена ҫинче «Маяк» спектакль. Ӑна совет поэтне Владимир Маяковскине халалланӑ. Тӗп вырӑнта юрату виҫкӗтеслӗхӗ. Владимир Маяковский Лили Брига кӑмӑлланӑ, анчах та унӑн Осип мӑшӑрӗ пулнӑ. Ҫапах та ку поэта чӑрмантарман. Чылай вӑхӑт вӗсем пӗр хваттерте виҫҫӗн пурӑннӑ. Выҫлӑх ҫулӗсенче е шартлама сивӗре вара пӗр пӳлӗмрех кун кунланӑ. Спектакль пӗр актран кӑна тӑрать. Унта пӗр сӑмах та ҫук. Туйӑмсене тӗп шухӑша артистсем илемлӗ хускану ӑсталӑхӗ урлӑ уҫса параҫҫӗ. Студентсене пысӑк тавтапуҫ каласшӑн. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫур ҫул пирӗнпе пурӑннӑ, пирӗнпе ӗҫленӗ, ҫимесӗр, ӗҫмесӗр. Ҫавӑн пек спектакль пирӗн пулчӗ. Шар курни харама каймарӗ. «Маяк» спектакль ҫамрӑк ушкӑнсен йышӗнче ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫрӗ. Ҫак номинацинчех «Манӑн атте кайӑк» спектакль иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Тӳресем кунта вылякан артистсене те палӑртмасӑр хӑвармарӗҫ. Эпӗ лучшая актриса ҫӗнсе илтӗм. Чӑнах та эпӗ питӗ савӑнӑҫлӑ, мӗншӗн тесен ҫак спектакле «Мой папа птиц» эп чун-чӗререн юрататӑп. Ирина Петрова виҫҫӗмӗш курсра вӗренет. Вӑл пулас филолог. Аслӑ шкула килнӗренпе театра юратса пӑрахрӑм. Вӑл манӑн пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑнать, тет студент. Ку манӑн кӑна мар, пирӗн театрӑн ҫӗнтерӗвӗ, палӑртать вӑл. Фестиваль мана питӗ хавхалантарчӗ, питӗ савӑнтарчӗ. Мӗншӗн тесен эп ку таранччен шутланӑччӗ театрпа питӗ сахал интересленеҫҫӗ тесе. Шел пулин те, эп тӗрӗс мар шутланнӑ. Питӗ нумай театрпа ҫыхӑнман вӗренекенсем ӗҫлеҫҫӗ, интересленеҫҫӗ. Фестивальте палӑрнисем Чӑваш Ен чысне Атӑлҫи тӑрӑхӗнче хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Юрий Марков. Кӑсӑклӑ пулӑмсемпе халӑха паллаштарас килет-и? Республикӑра тата унӑн тулашӗнче хыпарсем хатӗрлес кӑмӑл пур-и? Апла пулсан пултаруллӑ та яваплӑ телевиденинче ӗҫлес кӑмӑллӑ ҫамрӑксене хамӑр пата йыхравлатпӑр. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.